Evet, öncelikle bizim adımıza çok iyi bir akşam oldu. Çünkü Türkiye Ligi'nin en iyi takımlarından bir tanesini yenmek, hem de planladığımız her şeyi saha içerisinde oyuncularımın göstermiş olması beni çok mutlu etti. Çünkü bu oyunun ana faktörleri oyuncular. Siz bir şey planlıyorsunuz, bir şey gösteriyorsunuz. Ama bunu uygulayabilenler oyuncular. Bugün bu anlamda her dediğimizi yaptılar. Ve maçın süresini uzattıkça bu şekilde pozisyonlara girerek golleri bularak maçı bitireceğimizi biliyorduk. Onun için takımımı tebrik ediyorum. Bundan önceki 2-3 haftada istediklerimizi sahaya yansıtamadık ama bunun bir nedeni vardı. Bu da 8 haftalık bizim gibi takımlarda bir yükselişten sonra illaki düşüşler olacaktır. Ama bu maç bizim için bir dönüm maçıydı. Oyuncularım da çıktı. Elinden gelen mücadeleyi verdiler. Dediklerimizi yerine getirdiler. Ve kazanarak Hatay için güzel bir akşam oldu.